Atongoi na aatĩĩi ma silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩmavũthĩĩsya ĩtambya ya ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga kũatĩana nake kwenda kũvyaĩwa ĩtheka kwa kĩnandũ kya NGCDF na kĩla kya NGAAF kuma Senate. Maineenea Kabati kaũndĩnĩ ya Kitui sesonĩ ya kũkĩlya atwai ma mota sya bodaboda matongoew'e nĩ mũmbunge wa Mwala Vincent Musyoka Kawaya, meweta kana ũũ nĩ mũvango wa kũmina mbesa sya maendeeo na vandũ va ũu mbesa ithi syaĩlĩte kwongelangwa. Ben Mosao na maũvoo. Anyanyae ma President William Ruto kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩmatũla mũtĩ ndongoi ya kyama kya ODM Raila Odinga ĩũlũ wa mũsukumo wake wa kũmina kĩnandũ kya NGCDF, kĩla kya NGAAF, o vamwe na kĩla kya Senate Oversight Fund, maiweta ũyũ ta mũvango wa kũmina wĩtĩkĩlano wa silikalĩ ya broad based. We are likely to form the next government with Tinga. I believe we are going to form the next government with Tinga. So the only thing maybe Tinga you need to do is to draw, unajua kuna mahali huvuki, kuna mistari. Hii live wire ya CDF hiyo wachana nayo kabisa. So CDF sasa ukisema itolewe, kwani ni ya mjumbe? Si kama mjumbe haifanyi kazi mzuri, si utoe huyo, watu watoe na democratic process. Mnatoa mwingine, huyo mnaweka mwingine. Ama namna gani? There should be no discussion ya kupeleka ati CDF kwa magovernors for two reasons. One, ya kwanza ni kwamba kama governors wako na 15 billion na haionekani, hii 100 million ndio itaonekana? Number two, who told you CDF ikitolewa, hiyo pesa itaenda kwa magavana? Itaenda namna gani? Because CDF is not part of the county funds, the funds that are allocated to county governments. Because, you see, when we pass the revenue bill, it clearly states the allocation to the county governments, the allocation to the national government. Matongoew'e nĩ mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwala Vincent Kawaya, meweta mũũngamo wa Raila nĩ ũvathũkanu na kĩla waĩlĩte kwĩtha akĩka, nĩkwĩtha nĩ ũmwe katĩ wa syongo ila syaĩ ĩtina wa livoti ya Nandi Co ĩla yĩtĩkĩlanĩte kwĩkĩa inandũ ithi katibanĩ. We have a formula to work together under the broad-based arrangement. And we have no apologies for that because it is a way to bring Kenya together. Na tukasema part of our resolutions is basically to implement NADCO report. Sasa NADCO report inasema nini? NADCO report, one of the issues it's talking about is entrenching the CDF in the constitution. One of the other issues is the Senate Oversight Fund na hii pesa ya NGAAF. Hii NADCO report, muhusika mkuu kwa hii NADCO report ni Raila Amolo Odinga. Baba mwenyewe ni muhusika mkuu kwa kutengeneza na kukubaliana kwa NADCO. Kwanza hata hiyo report ndio sasa tunapitisha. Na tukipitisha anasimama anasema CDF ni mbaya na iko ndani ya hiyo NADCO yenye tunapitisha hapo hapo kwa hiyo mkutano. Atongoi aa evo Seneta Mwoloote Tabitha Mutinda, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga Mbithi Mwalyo, Rachel Kakinyamai wa Kitui kya Ĩtheo, nĩmatetea inandũ ithi, maiweta ta ikũnĩte wĩa woneka na syaĩlĩte kwongelangwa. Mimi sijaelewa watu wako na shida gani na kitu inaitwa CDF. Ukitembea Kenya yote, katika ofisi ya chief utaona CDF. Ukienda shule utaona CDF. Ukienda kwa barabara ya Rural Road utapata CDF. Ile sisi hatutasikizana, na najua wananchi wa Kenya hawatakubali, ni kuambiwa mtu yeyote anataka kutoa CDF. Tutaitetea mpaka damu ya mwisho ikwishe kama members of parliament, to make sure watu wetu wamesaidika na hiyo CDF ambayo tunasaidia watoto wanasoma, na pia tunasaidia wazee kuwalipia SHA. Hii mambo ya viongozi wetu wa juu wa kusema ya kwamba tusiangalie magavana, hiyo hatuwezi acha, ni kazi yetu, kwa sababu kazi yetu ni vitu tatu: kutunga sheria, kuwakilisha wananchi na kufanya oversight. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ.